muab poj niam dauj tag thiaj mus ua hluas tham nkauj nrhab. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm yug tau kuv yog ib leej tub xwb. Ces nkawd kuj hlub hlub kuv tas zog no. Kuv mus yuav kuv poj niam no los txog, ces kuv niam tsis nyiam ces kuv thiaj li muab nrauj no. Kuv muab nrauj tag ces kuv thiaj li txawm mus ua hluas lawm. Ces nyob rau thaum no ces peb ib tug kwv tij ntawd thiaj li mus yuav poj niam no, yuav poj niam rau puag pem npab noj xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais tias kom kuv mus nrog lawv mus ua tshoob no. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj li mus ua tshoob no. Kuv nrog lawv mus ua tshoob ces kuv mam li mus ntsib tus hluas nkauj nrab no. Thaum no tus hluas nkauj nrab no nws kuj zoo nkauj tsawv no, nws tus txiv ces tau tso nws tseg lawm. Ces nws hais lus qab qab zib tas zog no. Thaum no kuv yeej tsis xav hais tias kuv yuav tham nws li thiab. Ces kuv txawm mus nrog nws hais lus ces lawv tias kom kav tsij nrog tham, vim rau qhov tias muab poj niam rau tag lawm ces kav tsij mus tham es seb puas sib nyiam, sib txaus siab ces sib yuav thiaj li sib hlub. Ho yog mus yuav nkauj xwb ces tsam luag tsis xav los hlub yus niam yus txiv no no. Thaum no yus tej kwv tej tij ces lawv txawm los hais zaws li ntawd rau kuv lauj, ces kuv thiaj li ua ib siab. Kuv thiaj li ua ib siab ces kuv thiaj li mus nrog nws tham mus noog nws npe. Nws lub npe no ces hu ua Kab no na. Ces nyob rau thaum no ces kuv tias yog li ntawd nws ua nws puas tau muaj me nyuam thiab. Ces nws txawm hais rau kuv tias me nyuam tias nws yeej tsis tau muaj, vim rau qhov tias nws mus yuav nws tus txiv no ces nkawd ua neej kuj tsis sib haum kiag thiab nws tsis los pab no Kab ua liaj ua teb li. Ces Kab thiaj li muab nrauj no no. Ces nyob rau thaum no ces kuv kuj zoo siab hais tias nws tsis tau muaj me nyuam thiab. Ces kuv txawm mus nrog nws tham tham na, ces kuv txawm noog nws tus lej xov tooj. Ces nyob rau hmo no ces kuv thiaj li mus khoo thiab kuv thiaj li mus tham nws. Ces pom tau tias nws kuj nyiam nyiam kuv thiab no, nyiam nyiam kuv thiab ces txawm tham ces muaj siab zuj zus tuaj ntag. Ces thaum no peb los kuj nyob deb tsawv thiab no, peb nyob deb tsawv peb tuaj mus ib hnub rau ntawm lawv zos thiab thiaj li yuav txog. Ces thaum no wb sib tham zoo zuj zus tuaj na, sib tham zoo zuj zus tuaj ces kuv rov qab los tsev lawm. Ces nws kuj hu xov tooj rau kuv, hu hu xov tooj rau kuv ces kuv thiaj tias nws zoo li nws muaj muaj siab rau kuv. Ces kuv txawm mus nrog tus tij laug ntawd tham tias, Ub, tus hluas nkauj nrab no nws yeej tsis tau muaj me nyuam li, es nws hais lus zoo zoo rau kuv tas zog es ua li koj yog kuv tham no koj puas pom zoo thiab no na. Kuv txawm hais li no rau tus tij laug no ces tij laug tias, Ub, yog hais tias nws nyiam koj tiag thiab nws hu koj tiag, yog neb sib nyiam sib txaus siab no ces sib yuav los kuj zoo thiab. Yuav cov ntawd los ces thiaj li yuav zoo, es thiaj los hlub tau yus niam yus txiv no na. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj tias, Wb sib tham muaj siab luaj no ces kuv teem nws seb nws puas kam tuaj es wb mus sib ntsib no na. Ces lawv ces tuaj rau pem lawv zos tuaj rau nram es nroog no, ces yeej yog ib nyuag ntu deb tsawv thiab. Ces nws txawm tias ze ze yuav txog 30 thiab es nws yuav tuaj yuav khoom coj mus ua peb caug no. Ces nyob rau thaum no ces kuv thiaj li teem nws ces wb thiaj li mus sib ntsib no. Wb thiaj li mus sib ntsib ces thaum no ces lawv txawm pawj lub niag tab laj nav loj tas zog, ces wb pheej mus ncig thiab mus tua poom pob ua si no. Ces nws kuj nyiam nyiam kuv. Tus hluas nkauj nrab no ces nws yeej khawm rawv kuv duav thiab khawm rawv kuv npab xwb. Ces thaum no wb mus ncig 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 ces pom tau tias sij hawm los kuj lig zuj zus lawm. Ces cov phooj ywg uas nrog nws tuaj ntawd txawm hais tias kom mus no na. Ces kuv tus hluas nkauj no txawm tsis tau kam mus ces txawm hais rau kuv tias, thiab hais rau cov phooj ywg ntawd tias kom lawv mus ua ntej ib pliag nws mam kom kuv xa nws mus no. Ces thaum no cov phooj ywg ntawd lawv kuj mus lawm. Sij hawm ces thaum ntawd twb yog 10 moos ntawd lawm. Ces wb kuj mus ncig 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 no, wb mus ncig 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 ces lig zuj zus lawm ces kuv tias, Ub, nkees nkees lawm thiab. Ces koj coj kuv es wb mus so nyob rau tim nej tsev seb nej tuaj so nyob rau qhov twg no. Thaum no kuv hais li no rau nws, Ces nws tias, Ub, deb deb tas zog li. Ces ua li no na, wb mus xauj tsev pw yom. Thaum no tus hluas nkauj nrab no txawm hais li no rau kuv lauj. Ces kuv tias, Ua li ntawd los tau kawg, ces tsuav koj kam xwb thiab. Kuv txawm hais li ntawd rau tus hluas nkauj nrab no. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj li mus, wb thiaj li sib tuav tes ces wb thiaj li mus no. Wb mus txog ces thiaj li mus xauj tsev nyob ze tsawv rau ntawm tab laj no. Wb thiaj li mus ces tus thaub nplog no ces yeej zov ces yeej tsis tau pw thiab. Ces kuv thiaj li tau mus xauj tau rau ib chav ntawd rau wb pw. Xauj rau wb pw ces nyob rau thaum no ces nws yeej nrog nraim yus xwb, luag ntxhi rau yus. Ces thaum no nws txawm nug kuv hais tias ua kuv puas mus ntxuav tes ntxuav taw lawm. Ces kuv txawm hais tias, Koj mus ntxuav ua ntej tso es kuv mam li ntxuav no na. Ces nyob rau thaum no ces nws mus ntxuav ua ntej los. Ces nws txawm tias, Ub, sov sov li. Tus hluas nkauj nrab no mas nws yeej yog hom neeg rog rog ho loj loj siab siab zoo nkauj no. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Sov sov li ces saib koj puas da dej. Kuv txawm hais li no rau nws ces nws tias cia nws mus da dej tso kuv mam li mus ntxuav tes ntxuav taw. Thaum no kuv nyob tom no tos nws ces nws txawm mus da dej thiab mus txhum niam ntawd. Ces kuv tos tos ces nws nav nws los ces nws cia li muab nws tib daim phuam no vas nws no. Thaum no pom nws lub me qhov raws dawb paug xwb, ces ua rau kuv yeej xav muab nws mos ua kiag xwb no, vim rau qhov tias ua rau kuv yeej cheem tsis tau kuv tus kheej li thiab. Thaum no kuv tias ces koj ntxim hlub ua luaj no na, ces nws tseem luag ntxhi rau kuv xwb. Ces thaum no nws mus da dej tag los ces nws txawm hais tias kom kuv mus ntxuav tes ntxuav taw es yuav los pw no na. Ces kuv txawm mus ntxuav tes ntxuav taw los na. Ntxuav tes ntxuav taw los ces kuv yeej xav thab nws tsawv thiab ces kuv txawm khawm nkaus rau nws lub xub pwg, nws cia nyob zoo zoo rau kuv thiab. Ces nyob rau thaum no ces nws thiaj nce loo rau saum no lub niag txaj saud, ces nws txawm mus kov xov tooj saud na. Kov xov tooj saud ces nws txawm hnav daim niag tiab thiab xwb lauj. Thaum no nws muab daim niag tiab coj los hloov lawm. Ces wb mus ncig tab laj ces nws yeej yuav tiab thiab yuav khoom na ces wb yeej nqa los pw nyob rau tom no. Ces kuv lub hnab uas kuv ev tuaj nram tsev tuaj ces kuv yeej ev rawv nyob rau ntawm kuv nraub qaum. Ces kuv txhum niam tag ces kuv txawm los. Kuv los ces kuv txawm los no pw rau ntawd thiab kuv txawm los kov xov tooj. Kov xov tooj ces nws cia tsis txaj muag rau kuv, nws cia muab kuv nias no. Nws muab kuv nias ces ua rau yus qau yeej tawv kawg li thiab no. Kuv thiaj li sawv tsees. Kuv sawv tsees ces kuv thiaj muab nws npuav loo qhov ncauj. Thaum no kuv cheem tsis tau kuv tus kheej li thiab ces kuv muab nws npuav loo li no. Ces nws txawm muab nws sab me tes coj mus kov kiag zuaj kiag rau kuv rab me qau ntawd ntag. Thaum no kuv yeej paub tias ub, ntshe nws xav sib aim heev es nws thiaj li ua li no rau kuv. Thaum ntawd ces kuv xav li ntawd no. Ces nyob li thaum no ces kuv thiaj muab nws daws khawm tsho thiab kuv muab nws daim niag tiab no hle kiag ntag, rau qhov tias ntshe nws yeej xav heev ntag. Ces thaum no kuv muab nws hle du lug li no. Ces kuv txawm muab nws kov mis, muab nws yaim mis, muab nws npuav mis no. Nyob rau thaum no nws los yeej tsis qias kuv li thiab, ntshe nws yeej yog hom poj niam uas no ua ua poj laib no. Ces nws txawm muab kuv nias thiab ntag lauj. Kuv txawm muab nws npuav qhov ncauj mas nws muab nws no tus nplaig tuaj mus dib kuv, mas ua rau kuv twb tsis txawj ua nws tag nrho li thiab. Ces nyob rau thaum no nws muab kuv hle loo ris thiab, vim rau qhov tias kuv muab nws hle tiab lawm ces nws yeej muab kuv hle loo ris. Muab kuv hle loo ris ces wb ob leeg liab qab no, nws yeej tsis tua fais li thiab. Ces nyob rau thaum no ces kuv xauj kiag mus rau nws lauj. Thaum no nws tib lub me xub ntiag mas loj li loj, pawg paum los loj, ho plaub lub ntsiab. Ob, nyob rau thaum no ces kuv cheem tsis tau kuv tus kheej li lauj. Kuv nug tau los hais tias qau ces tawv tsis tawv li no. Ces kuv xav tias cia seb nws yuav ua li cas. Thaum no nws xauj kiag tag nrho li ntawd, ces nws tig loog muab rau kuv qhau loo rau hauv. Ces kuv yog hom txiv neej uas me tsawv no, nws muab kuv qhau loo li ntawd los ces thaum no nws muab nws rab sab me tes no coj mus zuab kiag rau kuv rab me qau ntawd ntag. Thaum no nws tig loo rau nrad ces kuv xav tias yog nws ua dab tsi, ces nws txawm muab kuv rab niag qau no yaim ntag no. Nws muab kuv yaim los thaum no ces rhiab tsis rhiab vim rau qhov tias yus yuav poj niam, kuv yuav kuv tus poj niam no los yeej tsis tau ua ib zaug li no rau kuv li no. Nws txawm muab kuv rab me qau no yaim ntag, muab nias muab yaim ntag. Ces yaim li no tag nrho ces nws txawm tig loo nrad los mus muab kuv npuav loo qhov ncauj. Thaum no kuv ces ca cos lawm xwb. Ces kuv txawm tuav nkaus nws ob lub me mis no zuaj ntag. Kuv txawm muab nws zuaj mus zuaj los li no na. Thaum no kuv ntsia ces nws cov me kua paum ntawd ces los tib co me ntshiab si ntshiab si ntag. Thaum no kuv muab nws zuaj mis zuaj mis zuaj mis zuaj mis los. Thaum no kuv ib sab tes coj mus kov rau nws lub niag paum ntawd. Kuv txawm muab nws kov los muab plhws mus plhws los ces kua los npaum ntsia ntxias. Ces nyob rau thaum no kuv thiaj li tso kuv rab me qau no coj mus chwv rau no. Kuv xav tias yuav muab nws aim los ntshai ib tsam ces nws muab kuv hlob ces kuv haj yam sab. Ces nyob rau thaum no kuv muab tshiav rau ntawm no xwb. Ces ua nws ces ntsaj hwm hwm rau kuv. Ces kuv xav tias cas nws yuav dib rau kuv qau tawv tag npaum li no. Ces nws muab kuv npuav loo qhov ncauj, nws txawm muab kuv ntxais caj dab ntag. Ces nyob rau thaum no ua rau kuv qau tawv dhau lawm. Ces kuv thiaj khawm nkaus nws ob lub niag mis ntawd. Ces kuv thiaj tso nkag kiag, ces kuv thiaj maj mam muab nws maj mam xoom. Kuv xoom ces nws txawm qhia kuv ua li thiab. Thaum no nws muab kuv ob sab ko taw no quav loo, ces nws txawm muab kuv tsij kawg nkaus no no. Nws muab kuv ua kawg nkaus li no los, thaum no ces nws tuaj, nws nyob sab hauv xwb los nws yeej xoom tas zog li thiab. Thaum no nws muab kuv npuav qhov ncauj ces npuav ruaj tsis ruaj li los, ces kuv cia muab nws ob lub mis no siv zog zuag li ntag. Thaum no kuv yeej siv tag nrho kuv lub me zog uas noj mis ntawd thiab. Ces kuv txawm muab nws xoom tsuag tsuag li no tag nrho, thaum no phev tshuav ntsos. Ces nws txawm cev tes loo coj los mus plhws mus hlob rau kuv rab niag qau ntawd thiab ntag. Ces kuv yeej cia nws hlob no. Nws txawm muab hlob tsuag tsuag tag nrho, ces nws txawm muab nws txoj niag phom ntawd coj los rau wb so. Kuv txawm muab nws so tag nrho li no. Muab so tag nrho no ces nws thiaj rub loo pam los rau wb vov. Ces nyob rau thaum no ces wb vov daim niag pam no ces wb yeej liab qab pw no. Wb liab qab pw ces nws ces yeej cev tes rawv kov kuv qau, ho kuv ces yeej zuaj rawv rau nws ob lub me mis. Ces nws txawm tig pob tw tuaj rau kuv. Kuv tso kuv rab me qau no chob rau tom nws pob tw tuaj, tib lub me pob tw loj loj ho sov sov xwb ntag. O, thaum no ces kuv muab nws aim li no lauj. Ces kuv tias, Ua, koj ntxim hlub tag npaum no, nyob tsam es koj tsis kam yuav kuv, es koj yuav ua li cas no? Ces nws txawm hais rau kuv tias, O, kuv twb muab kuv txoj kev hlub rau koj lawm na. Kuv nyiam nyiam koj es kuv thiaj muab kuv txoj kev hlub puv npo rau koj lawm. Nyob tsam es koj tsis kam yuav kuv xwb os, nyob ntawm kuv mas tsis nyuaj li no na. Ces nws txawm tig loo nws lub me xub ntiag coj los mus npuab kiag rau kuv lub no. Ces nyob rau thaum no kuv kov nws ob lub mis ces kov yeej tsis dhuav li ntag. Nyob rau hmo no ces wb yeej tsis tsaug zog li. Nyob rau hmo no ces wb yeej sib kov ib hmos li no li no. Ces kuv kov kov thaum twg kuv qau tawv ces kuv yeej muab nws ua. Kuv muab nws ua puas khawv nkaus li no los, ces thaum no ces kuv yuav rov qab los mus tsev tiag tiag, nws los yuav rov qab mus tsev tiag tiag, ua rau kuv mob siab tiag tiag li no. Kuv xav tias ua li no es sib nco tag npaum li no, nws los ho nyob rau puag pem npaj noj thiab. Es nyob tsam ces kuv nco nco nws kuv yuav ua li cas los yuav nrhiav lub sij hawm li cas tuaj mus. Thaum no kuv hais tias yuav sib ncaim tiag tiag li, ces saib nws yuav muab dab tsi coj los ua khoom plig rau kuv. Thaum no nws txawm coj tau ib lub nplhaib nyob rau ntawm nws ib sab tes, nws thiaj muab kiag nws lub nplhaib ntawd rau kuv, kom kuv ua siab loj, nws yeej tsis ua siab phem leej twg, nws txoj kev hlub yuav muab rau kuv xwb. Ces kuv txawm ntseeg nws los, ces kuv thiaj coj kiag nws lub nplhaib ntawd no. Kuv rov qab los mus tsev lawm los kuv yeej nco nws kawg nkaus li, kuv yeej tsis pom qab yuav ua li cas li thiab. Ces txij ntua thaum no los los kuv ces niaj hnub niaj hmo ces yeej nrog nws tham nraim xwb ntag. Kuv nco thaum nws muab kuv yawm qau, muab kuv zuaj qau, thiab kuv cev tes mus zuaj nws ob lub me mis, tib lub me xub ntiag loj li loj, aim mas ua rau yus yeej tsis sab li. Ces nyob rau thaum no wb sib tham sib tham los ces kuv nco nws dhau lawm, muaj ib hnub ces kuv nco nws dhau li lawm. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias tej zaum kuv yuav mus tham hluas nkauj puag pem yav npab no, li ob peb hnub kuv mam li rov qab los. Thaum no kuv txiv los kuj laus lawm thiab, kuv txiv kuj nug hais tias ua kuv mus tham leej twg tus ntxhais. Kuv kuj tsis qhia rau kuv txiv thiab. Kuv hais tias kuv mus ntsib tug hluas nkauj nyob rau puag pem, pem hauv sab pem ntxim nyiam kawg li. Ntawm kuv txiv ces kuv txawm hais li ntawd xwb, ho kuv niam ces kuv niam nug nug kuv ces kuv kuj qhia tias kuv ntsib ib tug hluas nkauj nrab uas nws tus txiv tau tso nws tseg lawm, tiam sis me nyuam tsis tau muaj li. Kuv yeej nyiam nws kawg li, yog hais tias mus yog kuv nyiam no ces tej zaum kuv yuav coj los. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv niam no, ces kuv niam tias kuv niam tsis pom zoo kuv mus yuav li ntawd. Yus mus tham hluas nkauj xwb es mam yuav hluas nkauj xwb thiaj li. Ces nyob rau thaum no ces kuv nco nws dhau ces kuv niam tsis pub kuv tuaj mus los kuv cia dwb tuaj mus li lawm. Thaum ntawd kuv tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj no dua thiab, vim rau qhov tias nco nws dhau lawm. Thaum no ces kuv mus txog no, kuv mus txog ces nws tab tom mus nram teb los. Mus nram teb los ces kuv thiaj mus nyob rau ntawm kev tos nws no. Tos nws los txog ces wb mus ces kuv nco nws dhau lawm. Ces kuv cia muab nws khawm ib teg ntawd no, ces wb mam li los mus. Ces wb los txog rau pem lawv tsev no, ces kuv txawm hais rau nws tias, nws tseem mus pub npua nyob rau nram qab tsib taug ces kuv txawm mus hais rau nws tias, o, kuv nco koj dhau lawm, nyob tsam koj niam thiab koj txiv lawv puas nyob lawm. Kuv txawm nug li no, ces nws tias kuv niam thiab kuv txiv kuj tseem nyob mas, nyob tiam sis tsis ua li cas li os, es koj ntshai kuv niam thiab kuv txiv los? Nyob rau thaum no yus xav txog nws lub me xub ntiag xwb ces yus yeej xav mus ntsib kiag nws xwb ces yus yeej xav muab nws aim no. Ces nws pub npua tsuag tsuag tag ces nws txawm los ces wb txawm mus los mus rau pem tsev. Ces nws niam kuj yog ib tug neeg nyaum nyaum thiab kav nws nruj nruj tas zog no. Ces zaum no ces kuv tuaj ces kuv yeej tsis tau chwv nws li thiab. Ces ua rau kuv mob mob siab thiab kuv chim chim siab tas zog. Ces tsuas yog sau ntawv qhia nws xwb. Nws los yeej nco yus kawg nkaus li thiab tiam sis tsis pom qab yus ua li cas li lawm. Ces nyob rau thaum no ces tsum li ntawd no, ces nyob muaj ib zaug ntawd, ces wb thiaj li rov qab sib teem tuaj mus sib ntsib rau ntawm Mab Phav dua thiab. Thaum no wb mus sib ua txaus nkaus no, sib ua txaus nkaus ces kuv yeej xav tsis txog lawm hais tias nws yuav ua siab phem rau kuv thiab. Ces kuv tseem zoo zoo siab ces kuv yeej tham nws ib leeg li xwb, tso tsis tau nws tseg li lawm, kuv yeej hais tias tos lub hli xiab ces kuv yeej yuav nws xwb. Thaum no yeej yog ntshe yeej yog yus txoj hmoo tsis sib haum thiab. Ces kuv txawm los mus txog rau tom tsev no no, ces txawm muaj ib tug yawg ntsuag tiam sis mas nws muaj muaj nyiaj. Ces lawv txawm tuaj nqis tsev hais nws lawm lauj. Nqis tsev hais nws ces nws txawm hu xov tooj tuaj rau kuv ces ua rau kuv mob siab kawg nkaus li no. Thaum no kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias tej zaum kuv yuav mus coj nws los xwb ntag. Tiam sis nws quaj quaj ces nws txawm hais rau kuv tias kom kuv tsis txhob tuaj lawm. Txawm kuv mus los lawv twb dej cawv lawv twb haus, es nws niam thiab nws txiv lawv twb muab rau nws rau lawv lawm. Es kom kuv ua ib siab, nws txoj kev hlub yav tag uas nws muab rau kuv ces kom kuv muab nco ntsoov thiab muab cim ntsoov rau nws lub siab. Es tiam no wb tsis tau ua niam txiv los kav liam, es wb mam li mus nrhiav dua rau fab lwm tiam no na. Thaum no mob kuv siab kawg nkaus, kuv yeej quaj kawg nkaus rau nws li no. Tiam sis kuv tsis pom qab yuav ua li cas li thiab, ces tsuas yog tias quaj li quaj lawm xwb. Ces kuv niam tias ua li cas rau kuv es kuv yuav tu siab ua luaj. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias twb yog tim kuv niam tsis kam kuv yuav es kuv tus hluas nkauj ntawd mus yuav txiv lawm. Ces kuv niam tias hluas nkauj coob hluas nkauj ntau mam tham. Nyob li txij ntua thaum no, ces kuv yeej los ua hav tau ib lub xyoos ntawd no. Ces kuv mam li ho mus tham kuv poj niam no. Mus tham kuv poj niam no ces thaum no ces kuv mus thab nws ces kuv txhom plaub ces yawm txiv thiaj muab kuv txhom yuav thiab. Yuav tau kuv poj niam no ces nyaum nyaum tas zog no. Nyaum nyaum ces yeej tsis pub kuv mus rau qhov twg li. Ces kuv yeej los zov rawv kuv poj niam no los, nws tej khaub ncaws los nws yeej hle rau kuv ntxhua xwb. Ces kuv ua nws qhiv tug nthi, yeej ua rau kuv niam hlub kuv kawg nkaus li thiab, tiam sis mas nws nyaum nyaum ces kuv niam yeej tsis pom qab yuav hais los twg li thiab. Ces niaj hnub nim no kuv ces lam los ua neej xwb, kuv yeej nco kuv tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus li. Ces tus me ntsis tsev no zaj me neej neeg es muab tham los xaus li no xwb, es ua tsaug ntau ntau uas koj tseem sau tuaj rau kuv hais rau saum huab saum cua no rau peb tau mloog ua kev lom zem thiab.